«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Реальность. Ысынбарлыҡ. Гонка в реальности. Ысын рәүештә уҙышыу. Гонка в реальности. Ысын рәүештә уҙышыу. Парень угнал машину, чтобы повторить гонку из игры в реальности. Үҫмер компьютер уйынындағы уҙышты ҡабатлар өсөн автомобиль урлап ҡасҡан. Парень угнал машину, чтобы повторить гонку из игры в реальности. Үҫмер компьютер уйынындағы уҙышты ҡабатлар өсөн автомобиль урлап ҡасҡан. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».